Llawenhewch yn yr Arglwydd bob amser. Fe'i dwedaf eto, llawenhewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn. Mae'r Arglwydd yn agos. Pidwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth, gwneler eich deisefiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil, ynghyd â diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw, sydd goruwch pob deall, yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Bore da i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto bore hwn. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Pan oedd Abram yn 99 mlwydd oed, ymddangosodd yr Arglwydd iddo a dweud wrtho, Myfi yw Duw holl alluog, rhodia ger fy mron, a bydd berffaith. Dywedodd Duw wrth Abraham, ynglŷn â'i wraig Sarai, Nid Sarai y gelwir hi, ond Sara fydd ei henw. Bendithiaf hi, a rhoddaf i ti fab ohoni. Ie, bendithiaf hi, a bydd yn fam i genhedloedd, a daw brenhinoedd pobloedd ohoni. Ymgrymodd Abraham, ond chwarddodd iddo'i hun a dweud, A enir plentyn i ŵr canmlwydd oed? A fydd Sara'n geni plentyn yn 90 oed? A dywedodd Abram wrth Dduw, O na byddai Ishmael fyw ger dy fron. Ond dywedodd Duw, Na, bydd dy wraig Sara'n geni i ti fab, a gelwi ef Isaac. Sefydlaf fy nghyfamod ag ef yn gyfamod tragwyddol i'w ddisgynyddion ar ei ôl. Ynglŷn ag Ishmael, yr wyf wedi gwrando arnat, A bendithiaf yntau a'i wneud yn ffrwythlon, a'i amlhau'n ddirfawr. Bydd yn dad i ddeuddeg tywysog, a gwnaf ef yn genedl fawr. Ond byddaf yn sefydlu fy nghyfamod ag Isaac, y mab y bydd Sara'n ei eni i ti erbyn yr amser yma'r flwyddyn nesa. Ymddangosodd yr Arglwydd i Abram wrth dderw Mamre, pan oedd yn eistedd wrth ddrws y babell yng ngwres y dydd. Gofynnodd yr Arglwydd i Abram, Ble mae dy wraig Sara? Atebodd yntau, Dyna hi yn y babell. Yna dywedodd yr Arglwydd, Dof yn ôl atat yn sicr yn nhymor y gwanwyn, a chaiff Sara dy wraig fab. Yr oedd Sara'n gwrando wrth ddrws y babell y tu ôl iddo fe. Yr oedd Abraham a Sara'n hen, mewn gwth o oedran, ac yr oedd arfer gwragedd wedi peidio i Sara. Am hynny, chwarddodd Sara iddi hun a dweud, Ai wedi mi heneiddio a'm gŵr hefyd yn hen y caf hyfrydwch? A dywedodd yr Arglwydd wrth Abram, Pam y chwarddodd Sara a dweud, A fyddaf fi'n wir yn planta a minnau'n hen? A oes dim yn rhy anodd i'r Arglwydd? Dof yn ôl atat ar yr amser penodedig yn nhymor y gwanwyn, a chaiff Sara fab. Gwadodd Sara iddi chwerthin, oherwydd yr oedd arni ofn. Ond dywedodd ef, Do, fe chwerddaist. Fi'n cofio cyrraedd yn gynnar i oedfa rhywdro, oedfa yn eglwys Park Street, Boston, Massachusetts, pan o'n i'n ymweld â'r ddinas ar wyliau un flwyddyn. Ond mi roedd cyrraedd yn gynnar yn golygu bod gen i amser i ddarllen yn iawn y geiriau oedd yn rhan o'r cyflwyniad oedd e'n rhedeg yn ddi-stop ar lŵp ar y sgriniau o'm blaen cyn cychwyn yr oedfa. A dyma oedd un ohonyn nhw. Dysg ni Arglwydd i chwerthin, ond paid â gadael i ni anghofio ein bod wedi crio. Dysg ni Arglwydd i chwerthin, Ond paid â gadael i ni anghofio ein bod wedi crio. Colli dagre, crio. Ond yn hytrach na meddwl am grio, beth am i ni feddwl am chwerthin bore yma? A dweud y gwir, mae yna rhyw fath o gysylltiad yn does e rhwng y naill beth a'r llall. Fe welodd y diweddar Athro Bobi Jones y cysylltiad wrth ddefnyddio'r enw Crio Chwerthin i'w chweched gasgliad o storïau a gyhoeddwyd yn 1990. Mae chwerthin iach yn gallu tynnu dagre i'r llyged ambell i waith. Mae chwerthin yn rhan o rythm bywyd. Colli dagre a gwisgo gwên. Mae amser wedi bennu bopeth, meddai'r pregethwr, amser i wylo ac amser i chwerthin. Mae chwerthin yn foddion pwerus iawn. Mae'n un ffordd o gael gwared ar densiwn, o wella'r hwyl, o ysgafnhau baich, a hyd yn oed yn ffordd o gryfhau system imiwnedd, medden nhw. Mae gan y Beibl ambell i beth i'w ddweud am chwerthin. Gynta i gyd, chwerthiniad amheuaeth. Pan gyhoeddodd yr Arglwydd ei gyfamod ag Abraham, chwerthin oedd ei ymateb i'r cyhoeddiad y bydde fe, oedd mewn gwth o oedran, yn dod yn dad i lu o genhedloedd, a bod Sara ei wraig yn mynd i eni baban ymhen blwyddyn, a hithe yn 90 oed a'i phriod yn gant. Chwarddodd Sara iddi hun hefyd o'i phabell ger derw Mamre, lle bu'n gwrando wrth y drws pan glywodd gyhoeddiad yr Arglwydd, oherwydd oedd hi'n gwybod y byddai'n amhosib iddi hi, yn feiolegol, i eni plentyn, gan ei bod yn rhy hen i gael plant. Y cyflwr hwn fu'n gyfrifol am iddi chwerthin iddi hun. Shwt mae'n mynd ati i ddisgrifio chwerthiniad Sara felly? Ga i fentro dweud taw chwerthiniad o amheuaeth sydd yma. Abraham a Sara'n ame geiriau Duw. Sara'n credu yn ei hofn iddi chwerthin yn dawel fach i'w hunan ac na fydde neb arall yn ei chlywed, ac o ganlyniad, oedd hi'n ddigon hawdd iddi wadu i bod hi wedi chwerthin. Ond does dim modd cuddio'r fath chwerthiniad o hwn oddi wrth yr Arglwydd. Ac mae'n naturiol bod yr Arglwydd yn ei gwestiynu. A dyma'r Arglwydd yn dweud wrth Abraham, Pam na Sara chwerthin a dweud, Odw i'n mynd i gael plentyn a minnen mor hen? Rydw i, yr Arglwydd, yn gallu gwneud unrhyw beth. Mae rhai o bosib yn credu mai dawn ffydd yw derbyn y sefyllfa, gan gredu bod Duw'n gweithredu er ein lles ni, er nad yw pethau bob amser yn troi mas fel yr hoffen ni. Ond ergyd y stori hon yw bod gwyrth Duw'n goresgyn anobaith a phlannu gobaith yn ei le. Onid credu yn y gobaith hwnnw ydy ffydd? Ydy, mae addewid Duw am fab i Abraham a Sara'n ddrama ynddi hunan. O'r diwedd, daeth dechrau newydd i'r cwpwl oedrannus. Ymwelodd yr Arglwydd â Sara a beichiogodd. Ganwyd mab drwy'r ymyrraeth ddwyfol hon. Duw ar waith yn cyflawni i addewid. Ymyrraeth ddwyfol sy'n gwneud yn bosib yr hyn oedd yn amhosib yn ddynol. Ac enw'r mab? Isaac. Ac ystyr yr enw Isaac? Wel, parodd Duw i mi chwerthin. Dyna ystyr ei enw fe. Yn yn ail, mae gyda ni chwerthiniad llawenydd. Fe drodd chwerthiniad amheuaeth Sara yn chwerthiniad o lawenydd a phawb yn chwerthin gyda hi. A dyma Sara'n dweud, meddai'r hanes yn Llyfr Genesis, mae Duw wedi gwneud i mi chwerthin yn llawen, a bydd pawb sy'n clywed am y peth yn chwerthin gyda mi. Daeth llawenydd yn sail i chwerthin Sara am y tro. Yn Nuw ac yn Nuw yn unig y ceir llawenydd. Mae llawenydd yn wahanol iawn i hapusrwydd. Amgylchiadau allanol sy'n creu neu'n colli hapusrwydd, ond mae llawenydd yn seiliedig ar yr Arglwydd. Dyna pam y cawn ni'n hannog i lawenhau yn yr Arglwydd, o amheuaeth i sicrwydd ac i llawenydd. Ie, dysg ni Arglwydd i chwerthin, ond paid â gadael i ni anghofio ein bod ni wedi crio hefyd. Amen. Diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu yw fy nghân. Diolch, diolch Iesu, o diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu yw fy nghân. Fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau yw fy nghân. Fedrai fyth mwy amau, o fedrai fyth mwy amau, Fedrai fyth mwy amau yw fy nghân. Fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo yw fy nghân. Fedrai fyth fyw hebddo, o fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo yw fy nghân. Ef sydd yn fy nghynnal, ef sydd yn fy nghynnal, Ef sydd yn fy nghynnal yw fy nghân. Ef sydd yn fy nghynnal, o ef sydd yn fy nghynnal, ef sydd yn fy nghynnal yw fy nghân. Diolch haleliwia, diolch haleliwia, diolch haleliwia yw fy nghân. Diolch haleliwia, o diolch haleliwia, diolch haleliwia yw fy nghân. Gweddïwn. Mor fawr wyt ti, Arglwydd, mor helaeth yw dy gariad tuag ato ni. Mor niferus yw dy fendithion i ni, mor dyner yw dy ofal amdano ni. Mewn llawenydd a diolchgarwch, dathlwn bob arwydd wrth ras a thaioni. Dathlwn lawenydd dy greadigaeth, harddwch a ffrwythlondeb y ddaear, gogoniant amryliw blodau'r maes, ffresni'r dydd a chân yr adar. Dathlwn lawenydd cariad a chyfeillgarwch, caredigrwydd a sirioldeb ffrindie, cariad teulu a chydnabod. Dathlwn lawenydd iechyd a nerth, llygaid i weld a chlustiau i glywed, anadleinioes a meddyliau clir, cyrff iach i gyflawni'n gwaith. Dathlwn lawenydd adloniant a diwylliant, llyfrau da ac arluniaeth gain, hwyl a hiwmor pur, miwsig, sgwrs a hamdden. Dathlwn ein ffydd yn Iesu Grist. Diolch am iddo'n harwain i'th adnabod fel ein Tad. Am iddo'n dysgu i weld eraill fel ein brodyr a chwiorydd. Am iddo dderbyn pechaduriaid ac ymgeleddu'r gwan. Am iddo ddioddef a marw i'n cymodi â thi, ac am i fuddugoliaeth ar bechod angau a'r bedd. Maddau ni o Arglwydd i ni fethu â chyfryngu i eraill lawenydd y newyddion da. Am ein diffyg gweledigaeth a'n digalondid, am y tristwch a'r anobaith sydd mor aml yn ein llethu. Gweddïwn Arglwydd ar ran y rhai sy'n drist heddi. Gweddïwn ar rhan y rhai sy'n drist o achos i dioddefiadau a'u poenau, o achos profedigaeth a cholled, o achos pryder am eu hanwyliaid, o achos diffyg ffydd ac anobaith, ac o achos unigrwydd ac iselder ysbryd. Arglwydd, rwyt ti'n ein dysgu yn dy air mai mewn ymddiriedaeth ynot ti y mae dod o hyd i gyfrinach gwir lawenydd. Bugeilia bob un sy'n anhapus a thrist heddi, i ddedwyddwch ffydd yn Iesu. Ac i ti, y Duw holl alluog, sail a ffynhonnell pob llawenydd, y bo'r clod, y gogoniant, a'r mawl, yn oes oesoedd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.